Hă. Hă. Hello, giờ anh em thì em hát được bài ca khúc là thầy. Tơ anŭn, tơ anŭn mơ̆ hát rep năng anai. Hát bài ca khúc bài dân ca Gia Rai. Thì mình hát tiếng Gia Rai nhé anh em. Bây giờ thì em đấy nhé. Bây giờ thì anh em mình hát mọi người nhé. Xin phép hát mọi người nhé. Ok. Mọi người như là anh em xin chuẩn bị. Phát nha. Ih ăn đang lĕ yơh lĕ ƀun ƀơi. Gah đi lah mă pĕ yơh anai.